O digamu Suratul Jinni kamma. O digamu Suratul Jinni kamma, manani be ga sigi sora ke a ga yanqa xadi. O sefe kun kamma, sababuni be ga sigi sora ke ga yanqa. A do jinnani ɲimme i ga rono serenŋa moxo be. O de kun su ko xadanŋa, mana be gede toxo kerey, nanti Suratul Jinni, o de ken ko xada. Bo sababuni be ga ɲa sora ke ga yanqa annabi kamma alayhi salam, o sefe xadanŋa ken xa kamma, jinnani nga rono hadamarenmen ŋa moxo be, i ga rono soronŋa dingirani be, o sefe xadanŋa kunŋa. Jinnani nga latono bakkoy moxo be, o sefe xadanŋa kunŋa. O gan katodi kisini bakka jinnani ŋa, ne simana o de ken su ko xada. Bo a do tagumanci yogoye, i gana ɲoro munŋa, o maxa raga nanti ken su ni jinna. Watte yogo laye ɲana, alaw ɲana debere ɲimme laye sere lagana, an gana wuri moxo yogo, antini jinna ɲani, na jinna fe, a kor, a deberinte ɲani. Wala ne simana, o jo fono ko sefe xadanŋa kusu kamma, sari, a xiyagare ke gari ni sefe, inshallah. Bo fayrono sora ke a noxonŋa direct. Sora ke ni gelli Makka soro ɲayi. A yanqana annabi toxo Makka ya, sallallahu alayhi wa sallam. Bawoni o de ko silamaxu, annabi xayi waxati ɲimme yani, kammun polla xunge texi jinnanin kane, i ga lantaxa segene, i gelle seme, i ga murindiniya, i ga xibare yaxe muriniya, i ga recherche ɲayi dimma be, i geri a tu nanti xibare yedo tay, i ga daga wori annabi kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Wala o digamu xada ke la hala. Sasa sora ke, a su kofumanten ni ayu 20 de ayu 8 ya. 20 a de ayu 8, a yanqana annabi toxo Makka ya, sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Ken ŋure geni kebe, Allahu tabaraka wa taala, o do tafsirin jo pati Allah toxo, duna hinnana ngeni Allah kebe, lahara hinne xere xerente geni Allah kebe. Allahu taala nti, qul, Muhammad a kongi danŋa, uhiya ilayya, nan talla de laydun wahayu ŋara kattinŋa. Bawoni sahabani kume sede, i me jinnani kuwori. Janqani kun toxo sallenŋa, jinnani xa jamaɲa fay sikki gi teren kana Qur'ani ke. Ma jinnani nge toxo segene me kamma, telma i geme do muke Qur'an ye muku. I gede mugu dimma be, i su sondomo ɲille, i tubi katti Allah. I nimisi i geni golli bure be. Sasa a fage toxo i me yerna ko i toxo groupe dantantoya. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. I ti silamini ŋo kunoxo, xa o jinnani sume dunŋe silamaxunu. Foni xarsa, i toxi fillan kappe ke noxo ɲayi. I gona micro ke kerde. Foni xarsa, kun toxi fillan kappe noxo ɲayi. Xoy sasa, hadamaron mun xa ken komsani. Ange soron xa noxonŋa sasa, yogoni yenonŋa i ye dina ke kamma, yogoni xa yenonŋa fillan kappe i ma wara xarsa. Bo jinnani pay la hala ɲa konŋo, i de soronga rono me moxo be, i ga gollini la hala be kamma. Keni ti annabi na ko sahabani kuda. Nanti xa ge ɲi Qur'ane be ange ɲa xaranŋa, jinnani kuɲi an terin kana. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, nanti jinnani kuɲi annabi terin kana, alayhi afdalu salat wa atamu taslim. A de ke ɲa ko sahabani nda, nanti wahayu ɲanqinke kamma, annahu istama'a nafarun min aljinni, nanti jinnani yogoni di mugu sasa nge ɲi Qur'ane be xaranŋa. O de ko xara o ti fajirin sallen bire ɲani, to ano nge konŋo nanti, Suratul Alaqi ayu ko yani, iqra bismi rabbika, annabi ɲi ke ɲa xaranŋa, jinnani kusu xosi tenku, i kande yen sababu mbogu ti ke ɲa. Ke ɲa na ngana ɲi terinkene, terinke tanga xile, alawo ɲana o jo bane, ken na ɲa sababu ya anan bogu yimben killenŋa. Alawo ɲana anan bogu fillan kappenŋa, xa angante terinkene, awo ɲana sababu ya nan kane ya maxa xarsa, Allah nta xarni du waju. Ke ɲani jahannaba lommu ngana ro yimbenŋa, i gani tirindi manne sababu ni, jahannama gardien, ken geni Malik. Maliki geni wori, a ga tini, alam ya'tikum nadhir. Xa kunga ke bi moxo be, yimben na ro ti yogoni laxunŋa, a na bugu ti falle, yimben na ro ti yogoni falle, a na bugu ti laxe. Xa kunga yiliman kuppene la jaban damme su, yimben noxonŋa, alam ya'tikum nadhir. Ke ti wajundana meri katti xa yigeni. Ke ti ma ko xa da nanti xa me xa wana nkarana xa toxo ke kille kamma. Ke ti ma xa gongo geni. Ke ti me ti xa nkonallay. Anti noxo jahannama garne be hinne ganta sonde, ay me fay hinne ni ya keta. Parce que angere sere ngor la jaba na ɲilla tirindini, peut-être a hinne ɲa la falla gana. Sa hinne ganta la gana, ante tirindini. Ana ko, alam ya'tikum nadhir. Wajundana meri katti xa yi. Xey fare meri katti xa yi. Gongondana meri katti xa. I na ti qalu bala. Tonŋu ɲani, wajundano li kattoy. Fakadhabna, o di garandiya. I gana o jobe konte terinkana. O de ɲa gare ɲayi. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay. O talla me fosu yanqandi xa giro wure digan xa fo kongano ɲani xa yi. Ken digame ɲani o maxa, o ga teŋindini xa yi. Ken ɲana Allahu tabaraka wa taala. I de manne ko, yimbe lommu ku xadi terinka, i ga digame be konŋo, i tina, wa qalu law kunna nasma'. Wa qalu law kunna nasma'. Imma fay digamun. I ta ganno gan terinkene. Aw na'qilu, wal mo ganne haqqile kittati digamu be ga koŋino da, ما كنا في أصحاب السعير. O me ɲi duɲini yimbe ke noxo ŋa. Janko gero yimbe ŋa, o me ɲa Alla n pi ke terinkana, pour a no sondomu ku jara, a no barandi duna, a no xanu yelle fo kamma ke be ga Alla banŋe, tabaraka wa ta'ala. Tayyib. Ken ɲa ni jinnanin xa ga terinke, استمع نفر, jama yogo i de mugunde ɲa i terinkandi, من الجن, gelli jinnani ŋa. فقالوا, jinnani ku ti, إنا سمعنا, o de fo mugu, قرآنا, Qur'ane ya ni xaranpo ɲa ni, عجبا, wallahi kawafin xenpa ɲa ni. An ga na Qur'ane ke terinka, ke be ga ɲa daru a ye ko ŋa nda, ke be ga ɲaana xumbene a ye ko ŋa nda, xa ga na kara ke be ga ɲaana, kallen palle ke be ga ɲaana, sara ŋarini birantaxu ŋa, Qur'ane ya ni ken su bangandini an da ŋa. Me kitabe wori, a ga xoxoy Qur'ane. Jinna ni ma fay ke koŋo, tellement a ga ri lesema, a ga ri kawafi. Gella ŋa meri birantaxu, gello faba Adama geme tege Qur'ane da su koŋo xada. Xare kal livre ra gan katti ken koŋo. Gello faba Adama geme ɲa dore, a ga ri ɲa dore ŋa, a ga ri waxati be ɲa a ga saqa yonki mere, yonki nalliro Adam, Adamu na ngiri, na malaikan nu ɲameri, Hawa tege kan moxo, Qur'ane ri ke su koŋa nda. An ɲimme an ŋa meri, an ga birene an ma noxo ŋa moxo be, Qur'ane da su su bangandi, aywa, o da ŋa kella hala. Bireyen palle xadi, an ɲillene kan moxo, kite ɲaana kan moxo, yawmal qiyama ɲaana kan moxo, arjanna lomu ɲigene kan moxo, jahannaba lomu biradinni kan moxo, xane me rono yimbe ŋa kan moxo, xane me baganni kan moxo, Qur'ane da su bangandi, jinnanin ti o me Qur'ane me wurade fogan xawa, عجبا, kawafin xenpa ɲa ni, a do ku yimme lesema, gelli ken ga ɲa, i ti manne, يهدي إلى الرشد, xade jinnanin terinka. Jinnanin digan xanne ɲa fayi, i ga koŋo, nanti, o de xaranpo ya mugu, Qur'ane ya ni, o ma me fo mugu abadan. Qur'ane ya ni يهدي إلى الرشد, a na sere ɲa kandana katti killi siren kamma. A na sere ɲa kandana katti golli siri ɲaŋe. Qur'ane ke a na bangandini an da, konu Alla yi, an na ma haqqen tanga. Konu Alla yi, an na n paba haqqen tanga. Konu Alla yi, an na sumpun haqqen tanga. Konu Alla, yaxare be ga maxa, an na korosi haqqu ɲaana n da naxa. Konu Alla yi, an kiina haqqe ɲaana n da naxa. Konu Alla yi, an lomu haqqu ɲaani. Konu Alla yi, an taxalle, bal, konu Alla, an cufuni ku yimmeni. Xaran kitte ke haqqe ɲaana n da naxa. An ga na ro harame, lahara na langana ya. Yaxe ke haqqe ɲaana n da naxa. An ga na harame fayite, lahara na langana. Nene ke haqqe ɲaana n da naxa. An ga na harame ŋolli ta nan panana nan lo yimbe ɲa. A tan nan konu Alla, Qur'ane ya ni ke deberini, يهدي إلى الرشد. Jinnanin ti ken ga ɲa ta, فآمنا به, o ku toŋondindi te. Digamu filli sun toxo ku maxa. O do vintu sanze, o da su yillandi do Qur'ane. Jinnani ya fay ke koŋo. ولن نشرك بربنا أحدا. O nta xa baane su kappa Alla yi ke ta. O ku jinnani, o nta xa sangana Alla n pi, fillan kappe, ken nta xa worono ku jinnani maxa ke ta. I ma fay ken digamen koŋo, ولن نشرك, o nta xa fo kappa Alla yi, بربنا, Alla be ga ni o kama, Rabbun ni, ke be ga n joppana gellantugunne, bire suŋe koŋo, o na ke fa كلمة رب. كلمة ربي, ke digame, ke ge koŋi duwawu suwa, ke ŋure na tan na simme duwawu ke falle fi yogo a ɲa saranga jo fene lenki. Ke ge koŋi noxu su, xa ga na mugu arabin xanne, Rabbu, ra, wa, ba, a ga na ri, a dan simme ɲankande, maxa lenki fay, tan na daru ya fay. Ke ɲa ni kome ŋa na ta alhamdulillah, kan mollini, Rabbi yallin, Rabbil alamin. A lay tini alhamdulillah, Allahul alamin. Alhamdulillah, Allahumma alamin. Meta Rabbu ke ŋuren, an ga na i sikkini Alla tiga, nanti Alla tige ŋa nda, a dan sagandi gilli gilli daru. Pourquoi? Alla n ke ɲi miskinaxu ɲa, a ɲa ɲi nema ɲi nda. Alla ɲi sankuntaxu ɲa, Alli hinni ŋa. A Rabbu ke ga na ra, a nan sillandi falle. A nan simmandi Alla n ke me ɲi no ŋa. Ke ɲa ni saran duwawu ke a Rabbu baane Alla. رب ارحمهما ke kelima li. Pourquoi? An na simmere mamangere ficceyu be ɲa ŋa, a ga ɲi noxo ŋa taŋa. Mamangere girinan xenne be ɲa, a gere yaxanji be ɲa ŋa dambatte ŋa. A na daga rendez-vous ni ŋa, des fois noxun ta fakka. A ga me daga fene, i na sagandi. Xumene xada a na sagerini. A ga na i telle bisini ku noxo ŋa, sikken nan xota maxa. A ni ren joto ɲi taxunu xarinte place kinne, ma ge toxo sikka ga melni fo ŋa. A Rabbu lanna simme mamande ken tampiye wori dambatte ŋa. Mamalli xadi jala ke xote maxa, a ga xarunu, an ti noxo yonkin pay bakka, tanken payirini duna, a Rabbu li nan simmandi, nan tan na ɲille, an nan daga simme, pour an na kota ma dorono. A ri xadi, a ga ɲan sugundini, a xati ke fere xaye, fere be ga mamma ŋa, fere dumbe ɲani, لبنا خالصا, i ga bollini, na yillandi, na ɲa xati ŋa, na kina ŋa ŋa minni. A nan simmandi, an ga ɲi tugunnaxu ŋa, an ga na soxu, an ga na tuɲe, mamma ɲaxu ntaxa xenxene. Watte ga na ɲa ŋa, a na golle ŋa ra dambatte ŋa. A préféré mexi tuga, pour que a lemme me selle. I ga na ti mamma lemme, a ye waya siye ŋa, a me jofe, a de wuya ɲaxu, a de xenxan xosi, a do hammi, a do xammi ɲaneme. Guro ŋa toxuye ŋa na laga, an ga na toxu ta gilli ya, a na n payi, kan moxoni. An ga na yilli kara, a na giri, a na n payi. An ga na ɲi la halas, an ga na ɲi école ŋa, sara ŋa yan xana kilu ni yun kolla ɲa. 16h30 ŋa na kiɲe, ke mulle, ke nezino xa fasi ka ga n bane ya duku. Suxuba fana ke mulle, a fay tele siga, a mage toxo wurunu patele ge mille me ɲa, ke la hala, a ra bulli nan simmandi tan nan sage ma doke, an na kota ma dorono. Wala ke ɲa na rabbo de ke, ke ŋa na ri digame sunoxo Arabin xanne, maxa lenki fay tan nan saga na daru wa fay. An gida ŋura an ga n giji men katta ma mangure. Fonnu wana maxa lenki, mais Allah ti maxa lenki fay sage falle. Ke ɲa na ga ti, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wala ke ɲa ni digame ke rini, Arabin xanne Qur'ani daqiqu shadid. Moni be a gi classe ne a sudi roro ke ɲa ni. Allah ga na allo noqu be bente ronono. A ga na bengara noqu be ante ronono. Qur'ani ne kundu ɲa. Wala ke ɲa ni jinnani ku xa i ga ti, ولن نشرك بربنا, o nta xa fo tana kappa o kama ŋa Allah. Allah yan do ku kiɲa ke sigi dingira. Ma ga lenki koyno ku jinnani ya. Daro ga ɲi golli bure su o tonŋondini ti Allah. O tubi, o yampa, o de yampe muru Allah maxa ahada, o nte fo tana su kappa Allah. وإنه, amma Allah wori, تعالى, Allah ya wurugintenni. جد ربنا, jaddu ŋureni, fu be a wuruginten ŋa ni. Jaddu ŋureni xadi Arabin xanne, ke be qima ga ye. Jaddu ŋureni xadi, ke be valeur ga ye. I ti ke su sebeti o ku kama ŋa Allah ya. Jinnani ɲimme ya fay, Allah jakkini. I ti xadi, ما اتخذ صاحبة. Wallahi, Allah me yaqqe regi duwa, yaqqe nta Allah maxa. Jinnani ɲa fa konŋo, xa kunbeni ga simmana, nanti yaqqe ŋa Allah maxa, xoy dina tana nanti Maryama ni Allah yaqqe ɲa, a renme ɲa ni Isa, jinnani nti gare ɲa ni. Muhammadu ma ko de jinnani ma fa konŋo. ما اتخذ صاحبة, yaqqe nte Allah maxa, Allah me yaxare regi duda, ولا ولدا, sakketana renme, Allah hajunte yaxare, hajunte renme. وإنه, Allahu Taala, وإنه, kem, amme ken wori, كان يقول سفيهنا. O ku waxanto be ga ɲi, tuwan belini beni ga ɲi o ku jinnani noxo. Xonno sogoni beni ga ɲi o ku jinnani noxo. I ku ɲa ɲa konŋo على الله شططا. I ga tini, Allahu Taala renme ŋa Allah. I yan tini fillandinan ke fi Allah. I yan tini o na fayinde muru, o n daga muru Lawhul Mahfudu ŋa. I ya ne ke suragana, i ga dambene kati Allahu tabaraka wa taala ŋa. Xa jinnani nti janxa ɲi xawuyaxu ɲa. Janxa simmey buru ɲa ɲi. Wallahi, an ŋe tunu nanti xawuyaxun xenpa ɲa ni, an ga telle na daga fo ɲa xurusi kati solle, an ɲimme gede kebe lesi, nanta nan dema xadi. Xawuyaxun xenpa ɲa ni, an ga telle, aywa, sigi kati tege fo tana, nanti an ŋe kenna an ken dema, ɲa hadamarenme, ma ɲa gide, ma ɲa fe, jinnani nti xawuyu ɲa ɲi, i ya ɲi ken simmana, i ga tini renme ŋa Allah maxa, i ga tini fillandi ŋa kefini Allah tabaraka wa taala. وأنا ظننا, a de ɲa ku de jikkiya, a de ɲa ku jaten noxo, أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. A yo ku da ŋa janxa jinnani nde hadamarenmu, i nte duŋene na gare ti fallay. Xa de yere terinka de, yere ya na fake xoren ni siri. Ŋini sumu ku tamba tiyan. Xa de yere terinka siri. Yere ya na fan xoren ni sirin sirinŋa. Tayyib. Ti kun jinnani, xa de yere terinka. I kun jinnani, i kun de simma. Xa de terinka de, i kun de simma. Nanti hadamarenmu. أن تقول الإنس. Nanti hadamarenmu nde jinnani, i nte duŋene na gare sitina wara Allah kamma. Ti kun de ɲi de ke ɲa simma. Janxa hadamarenme ɲimme ya ne gare ŋuta ga saxa Allah kamma. Nte ti maxa de jinnan da ke digame terinka fino. I kumme do i ma simma nanti hadamarenme la ye gare wuta ga saxa Allah kamma, a wure ni ke ya. I ma simma nanti jinna la ye gare wuta ga saxa Allah kamma. I kumma ɲi gede ken simma lew. Janxi di nene ya. Tuwan bel ni ɲandi sankundi. I gede Qur'ane wori a ɲeme. Janxa ɲi kun nene ya nanti fillan kappen dagante ɲa ni. Janxa ɲi kun nene ya nanti jinna batten dagante ɲa ni. Janxa ɲi kun nene ya nanti baxaronden dagante ɲa ni. Ti janxa i de gare ɲa wutuna sita Allah kamma. Ti kun jinnani me ɲi ken xala janxa. I kumme do ma simmana nanti hadamarenme la yirini gare ŋutanga saxa Allah kamma. I kun jinnani, i me ɲa jikki, i me ɲa tu, nanti hadamarenme la yirini, an ga garen saxa Allah kamma, tabaraka wa taala, a do jinnani, على الله كذبا, na garen siti Allah kamma. Ken ɲa ni annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti, من كذب علي متعمدا. Xa de yere terinka, ke noxu sere gebe, mamma gebe telle sigi lahara kota da annabi ga kitini. Xa de yere terinka siri, na ko, na sagen na ko. Tonŋu ŋeni kebe ke ɲankoŋini. Mamma gebe a yimbilloyen sababu laye bakka, o jo sankiye ke sababu ŋa yawmal qiyama. A yimbilloyen sababu laye bakka o joni ku sanqinden ŋa amama Allah yawm al-qiyama. Xa rere terin kasiri, na sage na ko, je répète, na sage xadi. Mamma gebe, papa gebe, a fayi ka, a ye sallini, a ye sumini, janka ojo sanqiye ɲaɲa sababa gere ga yimbe. Parce que jinnani ngira ko, i kumma jimma, nanti, hadamaru mulla yerni garen sita Allah kamma ado jinnani. Annabi ti alayhi salatu wassalam, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. I be gana du tow, xa dere terinka. I be gana du tow, na gare siti, na soxi i ke Muhammadu kamma alayhi salam, nanti ɲalla bata kundu, na ɲi me ɲaɲana kundu, nanti kende ke ko, na ɲi i ma ko, a tan nan ta xurangomundi yimbe ŋa yawm al-qiyama, Allah jomme ŋa lahara kota. D'accord, tuwano nti manne, janka, annabi la kongo hadise, sere su, digameri gare ɲani, i de ko nanti gare, a ɲa, i de tifi annabi, an xa gere sanqi, an da kaman suni kiti bane Allah bange. Nke gana gare be ko hadise. Min de gare yogo ko Qur'an na sita annabi kamma. Min na xisari ti na sita annabi kamma. Annabi ma ɲa alayhi salam. Dalilu nti maxa a kamma. Nde mugu kundu ɲa ŋana ko. An be xa gi ŋojon sanqini lahara Allah no sude annabi ya sigindini kiten ŋa. A noxo sere be gere garen sita annabi an ŋe ke finiya ni dema garen kamma. Ken ŋa ɲaana sababu ya, sere gebe an ga telle lajaba da batte, o no kilun toxo yere. An ga na audio kita, n do ma kongo conférence ŋa. An ga na audio kita, a ra n privé, a ra n groupe, an sexinten ga xara moxo be tuwaxunde a Allan kanne, audio ke koy, est-ce que ke gere hadisu be ke tonŋu ɲaani ba sare nga sanqini? Iyo, tonŋu ɲaani annabi di koya. An na sanqi, an na barajen kita. Ay tonŋu fe annabi ma ko, gella ga na ɲi gare ɲage sita annabi, an ŋe kontene Allah bange garanto na garen sita annabi gella ŋe me kara. Ke ɲaani tuwano nti, vidéo sanqiye, audio sanqiye, tuwano ɲa golleni. I ya ne tu kati digame xa maxa sanqi, xa nda sanqi sere su ga na golli da gere sankundi. An be gere sanqi lahara kota Allah ye a junubun ken la an kamma yawm al-qiyama. Très, très, très danger. Wallahi, billahi, n pay kunene ti Allah. Allah be gin xala nalla kanya. Ame musiban tono nga burengeni. Ayo kuda xisa ga na ri talingen ni na sanqi. Amma moxo to Allah ye ɲaana sababa na duro yimbe nga ro kenga. Parce que janki de gare ɲa sita annabi kamma. Amme xara, ante tu, ante hadise kite tu. La sanadan, wala matnan. Ante kite tu, a bogu kan kitabe. Hadise kan nabi do ko mama ko, an kende mugu talingen ni ta, an ga groupe sande sanqi telle. Lahara kota sere su gere terinka, a gere sere su bogu tonŋun kamma, a gere sere su wara gare, Allah ya nda su sigindini yawm al-qiyama, an ŋe kontene sere be ga fi burun sanqini. An ŋe kontene sere be ga dina nguru jana, an ŋe kontene sere be ga garen sitina annabi kamma. Xa daga moxo tu Allah komo. Musula anten pay tonŋu ɲa konŋo xada. Wallahi na xa kisino kuɲa murun. O jonŋanari sara nga sanqini. Soron tirindi. Ke kiten ne kam moxo. Ande ke o jo mugu de. Ita annabi ande ko tonŋu ɲaani ba. Way annabi de ko aye ke hadise noxo. A fallan na sanqi ba suntan kamma. Xa ari kundu ɲa an kende mugalinŋe. Wabaw an na deni. An xa na deni. Mage toxotini. Xa de wara kati sere tana tana. Ante kite sutu. Janka gare ɲa fay sitini annabiya. Janka xa fay soronga lallambate xa fuya annabi ma ko. Yawm al-qiyama, an ŋe kontene gelli soro be gere garen sita annabi kamma alayhi salam. O no moxo tiro on konallay. O no moxo tiro on konallay. Meski an ŋe dungene jamane, na gare yogo siti président kamma, na kayiti yogo sanqi ta toxo, i ga na tu sere su battengeni yaxa sura gana. Mais xa me yagu kenga xa ga annabi digamu ɲa sanqini, xa nta tonŋunda garen tu, ita annabi ande ko, ante sege sege nan na deni. Yawm al-qiyama, Allah wan korosini. Sahaba ni yogoni, i ni sino maneme tarana do hadisi bane murunde. Yogoni ni komo sikki, komo tummi kilomètre na terita, pour que hadise nta tonŋunda garen tu, nan daga muru tuwano maxa fu be ni gatu. Mais sasa, ke ande ku ka o groupe ni kusu bonondi. Saketi xisa linge nga da noxo. La ilaha illallah. Ani sanqini anta xari falle fayni. Mais yawm al-qiyama Allah wan sigindi nanda annabi ye kitini. Ke ɲa no no moxo tu. Ke ɲa ni ŋe konŋo bire su. Ojo sanqiye tuwambeli golle feti. Parce que a fay aye ke konŋo moxo be ante tuma tonŋu ɲaani ma fay gare ɲa sitina Allah kamma. A ga Qur'an ŋa be konŋo xara xara moxo an ŋe tunanti kati me xara fay gare ɲa konŋo. Man xana wutan na sanqi telle. Xara ga hadise be konŋo. Des fois an ga na simme haqqili sire. Annabi me ke ko alayhi salam. Xa fa wuta ga saqa annabi ya kamma alayhi afdalu sala wa atammu taslim. Xorono moxo tunon ŋa, o maxa ɲa sababu a haqqe tana ga telle o bi no golli surun bonondo maxa. Non pami, wala jinnanin ti, i kummani, xa xar xummena sankiniya, saketi wandi lebun xibare. Kiɲande ka an ga na wori, yogo na kara kara moxo yogo, mana accident yimme deberi, Alla wuran suye sella, a ga na de ken poto su sanki telle. Ke kara déjà, wallahi sere su ga Alla wuran ŋa la, laxara ko talla kitinanda naxa. A di accident ɲa deberi, a kara kara moxo bure. Mais silami a suturiniya, ntone, kasanke lone na suturiya. Pour Alla wura ken suturi. Mange yogoni walla, mi la wuran suye sella. I na yilla ojo ke wuti ga sankini de bangin suwa. Wallahi laxara Alla kitinande ke fure naxa. A di duna toxa maxa, ange kamma nga ojon sankini. Harame dalla ken kota ndom digamunu kallen kamma gelli 2015 xutuba. Yogo de xayinda, ti ga ku, ndanda ke xutuba terinka di ngara wuye. Nte pinde ke deberi gelli 2015. Ay nke da xibare ɲeme, janka fay ɲana soro tanani maxa fi kurumba ɲa. Xaran kara falla angire ojo bure su sanki. Billahi a junubu nga ɲinan kabura. A yan ken da ɲemeya, ande deni. Ame jofe yogoniya fina ɲimme. An sino mane me falla na sanki telle. Sake silami ngana fen. Ube i na yogo maka. Lebu ɲani. Ube i na yogo jikku bure ko. An ka faya wuti ga sankini. Yogo do ma xaran moxo yogo. Taɲaxente i ga ke xaran moxo kana moxo be. Ndugu na wara katanga na terinka. Ntinte mullangi lono balawu noxo nga. An patelle junubu rin xanne. Maxa wara katinga. Mais téléphone kono moxo tude, ke téléphone ɲana sababa sere gebe garno yimbe nga, wal iyadu billah, Alla ganno kisine. Wallahi xade xa moxo tu mani. Wallahi xade xa moxo tu. Xa yimme kitten na maxa ɲa sababa ga xarono yimbe nga. Alla ti, "Wala tulhiqu bi aydikum ila tahluka." Xa maxa ɲa sababu xa kitten ɲimme ga xarono yimbin kumme. Alla de ko Suratul Baqara, kembire téléphone me joppe. Waylun li kulli humazatin lumaza. Maxance fende, na ɲa, laqi, yaxi, toro, kitte, ken su ɲana téléphone ke ay sasa. A fay, a ga fayini, ma gede ŋuɲi, xade groupe ke koyinga. Gelli ma mangalante sefena kamma, mi gana sefe moxon. Ke kittin dorome tele la jaban to moya xumbene. Are kani mane me kara ku groupe ni. A ga copie coller na a ga sankini. Xa kono Allay, xade xa moxo ta application ni quoi. Xa kono Allay, xa xumbene siro yenda bure nga application ni kuma. Xa sallunda xa sumu nge tele de wandi haqqunga. Xada xa kono Allay, tonŋu ɲani nga konŋo xada. Nte tini na xalinŋu ko, ngana xalinŋu ko Alla ni nke yimme Alla jabana te xumbene. Ne konŋa tonŋu ɲani. Billahi, billahi, na kone ti Alla. O gome kono Alla ku téléphone ye ɲana sababa ga jofana yimbe nga yawmal qiyama. Wala o gana ɲi go ni sankini. Xoroni toga kebe sankini de. Lebu gana ri gana sere lebu an gana muguta a effacer no. Sere be nda tromper a durun binne ɲa mbogu photo a effacer no. Xa maxa o joni sanki. Xa maxa soron hayba. Xa maxa daga gare wutu xa ga sakka annabi kamma saketi Alla. Ke ɲani jinna ninti. O kuma ɲoge sexe nanti hadamaren me lay gare sakka Alla kamma di jinna. O ma ɲoge sexe kenga. Janka hadamaren me ɲimme yani gare ŋuttuna soxo Alla. Na ɲille tini xadi ŋo jon sanki. An na xiran ndogu yogo sigindini kenga kartata tuwana yogo. Nti fo ken na o jom muru, na tu sere be ga nde xiri. Nti angede kebe ko ande wori kan kitabe no nan tan nabi ti kunda alayhi salam. Ati ken xade mugu xaranga na tanaya, ni ken toxono nga be suna dinan kiɲandi. Nti la ilaha illallah. Nto dina ɲa fay ka ga bonno kunduba. Ibe xara, ibe me xara, an gan salon noxo, o jobe gana dinga ndan na deberan na sanki. Xara lan tarabin xanne yimme fo sire kongo. Ante hadise yimme tan na tirna hadisen kite ni manne. Hadisen ne catégorie ni manne me. Alante fo su konganda. Xuranga ibe anga awre kongo. Kan kite na noxo. Billahi alante fo konganda. An na tirnda ana arabin xannen konda. Ana xara verbe ke conjuguer Alla gede ko moxo be alante konganda. Mais aya fay taxuni salonga. Ti ken ni xara moxo ɲa. A ga soron fitnana, a gi balawuni, a gi sankundini baka dina. An na tana hadisi bane ko, xara lante kongo, a kongi moxo sira lante, billa lante. A lante kongo, an na tana aye ke xara xurangaye, a lante kongo erreur ganta noxo. Meyro sankundi. An gana sefe na tan ne ra dunya ɲana soron kama. La, tongu ɲani. O beni geme xara, ono moxo tu. Ono moxo tu. Man sallundan sumayanka. An na yille na sababu na fi bure tana sanki. Ma Ameriki, janka langanden payanga Ameriki. Janka ɲaɲa sababu ande deni. Janka ke faydo ke. Saketi be gana futundi erreur ken xon. An futundi xarandigan xanne go tayde sanki telle. Fattaqullah. On kono Alla yi, Alla yani kono fonga. Wala jinnanin ti kumme ɲa tunanti, jinnanin de hadamaro mulla yerni ga gare ŋuti ga saka Alla kamma. Wa innahu kana rijalun min al insi. Soro yogoni ya ɲino hadamaro mu, ya'uduna bi rijalin min al jinni. I ɲi tangey murini ti jinnani kuya. I ni sadaxa ni bagandini jinnani kuwa ni protéger. Ari nanti ke sababu kafir ni kembire i gana yanka xoli lakke suwa. I gana taxu yitte sure, i tini aywa o de du xalifa ke yitte jinnanga. O do du fana ti ke taxura jinna ŋa. O do du fana ti ke ka jinna ŋa. Jinna ni nti hadamaro muku yimme a ɲi deme muruni kun maxa. I ya ɲi tini ni kun korosi. Na ɲi kun su ni tege komo ɲa yi. I kun su ni Alla komo ɲa tabaraka wa ta'ala. Ti manne, fazaduhum rahaqa. I kun jinna ni xadi tallan sankundini ro sankuyen noxo. I ga na ri nanti xa da sadaxan bagandi gumbu binne, hadamaro mun na keri. I kun jinna nan kan ŋunsu daga Alla mente jarenen ma. Epe a da londi fillan kappen noxo ŋa xadi, lahara Alla na la jaba de. An da n kan muma su gaga, ke sadaxan bakke ya i xafu jinna ni nda. Ti xa fay tange i murini pour i kun ɲa na xa dema. Ti kun jinna ni i na yille xarono kummen noxo ŋa. Xa nta xa bakka noxo ma yimbe, wal iyadu billah. Xa fay tange i murini ti jinna seytaane ni quoi. Jinna seytaane ni nde soro be ga gollini do me, xa kanna kun ɲa yi. Sake jigina ti ke ni jinnan sera, a su kanne ya i la tono. Alla nte fo su ɲaana ŋa gare ɲaana. Wallahi gare ɲaana, Alla nte harbani ɲaana. Mais xa kun pay tange i murini ti kun ɲa yi. Xari xa ga Alla ya kutana, xa ne préféré ni, nalla kuta me jinnan dunŋe nan, a ni n ke dunŋe nan kite. Jinna gume go ga na ti n da n xibarun pay, ke do ke bagandi, ke do ke sedexi, a na debera n taxa sere terinkana. Na ɲa Alla de ko an da manne me, xa da sadaxa ni bagandi xa wattu nan jare ta annabi de ko. Xa da sadaxa ni bagandi Alla na xa hammini jara. Mais an te dunŋe na bagandi, billahi an na ko a da. Mamma xorona sadaxa ni bagandi korinte ŋono, pour Alla nan dema. An te dunŋene. Mais problème yogo na kita, jinna gume yogo nanti. Milio xa inda na gumbu binnen xobo, sino Alle mente sellene. Billahi xara ga tu tambo ɲa yi denne. 800 euros kini ŋa, jinnan xibare, a euro ne, a euro no fillan kappen golle ŋa. 1000 euros kini ŋa, a ye wutu tambo, a euro no fillan kappen golle. Xa daga kini Alla kome lampunte yogo, an duwanda, wallahi an te dunŋene xar 50 euros ken gobo na maxa ya. Jinna ni ya fa konŋo, ma ko. Ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. O di wara sankuntaxun xollen noxo, i nta xa bakka noxon ŋa. Wa innahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. I kunde jigiya, i de jinnani kuda hadamaromu, i tallanto ku wundu na go tirindini. O di tallan sankundi, i mungude lahara kotan xibare. Nan tangede étape su deberi jinnan xibare. Angede étape su ɲa fillan kappe, lahara Alla wa ŋundunu mamma gan tirindina su kamma bane bane. Angede golli bure be do golli sire su ɲa, yawmal qiyama Alla wo an korosini. Xa tama ɲige toŋondindi ti ke, i de ken simme ya bogu i yin kollonŋa. Amara gana ro sere be an taxa laharan xibare simmana lew. Epe a telle kara kara moxo bure ɲa yi. A bara sondo men pinante ɲan. Epe a me tuma. Xari tirindi. Wallahi xari duna fofo suguna ɲi maxa. I me tuma i yonkin saha. I me tuma hakkile. I me tuma birantaxunŋa. A bara yiran mexinto kuwaniya. A bara yiran jasinto. Xari jinna ɲiramu be girondini. Yira angeni wori mange konu antinoxo suguɲa. Mais hadamaren men na hakkile kita, xa ŋa na i sankuntaxu, an taxa walla. Amma moxo tu, an toxini ken ɲa yi, wal iyadu billah. Ken Allahu tabaraka wa taala ngeti: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. I be ga na tonŋu ŋori na toxono, annabi ga ɲi killi labante be kamma, a ga ɲi haju muru na Alla yi moxo be, a ga ɲi demeye muru na Alla yi moxo be, a ga ɲi sadaxanin kinna Alla yi moxo be, i be ga na tine ken kille ya walla. ويتبع غير سبيل المؤمنين. Annabi sahabani, Abubakar ni ga ɲi kille be kamma, annabi sahaba surun ga ɲi kille be kamma, an tanne ken ɲa walla, an telle do sankunto ku ya yi, an telle de garanto ku ya, bala bala xa funko ŋa na, an telle di ya yi. Alla ti ŋa ndi toxo me yi, نوله ما تولى, ŋi n pimba kamma xa, ŋa n toxo kun maxa, manne, ونصله جهنم, minge daga n bi jahannaba yimben noxo. وساءت مصيرا, mamma an birantaxun bono, i ga tallo yimben ŋa. An bireyen su na ɲa xafu, an ga na ro yimbe. Serenge ro yimbe ŋa ta an ne ma, an limanan bono duna, na mana sume wara ŋa. Parce que mana be ga ŋa, Abubakar ti nema sulegere ɲa geni arjanna. Tampiye sulegere ɲa geni arjanna, tampiye me ɲan kamma duna, Alla dan jaribiya. Nema sulegere ɲa geni yimbe ŋa, nema me ɲan maxa ande dune ne ya. Kafir ni be gede neman kitanan xota so Alla geni tirni. Xade bito mane me ɲa duna i tini mane. لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. I tini o de wuru bane walma kiyi bane o de ke ɲa bira. Na ɲi de sino mane me bira. Wala on kono Alla yi, o ye Suratul Jinni, o na wara ayu timmundi. Parce que digan xoto ɲane kutte ke farni tawhidu ke me a kamma. Annabi manne sababu ni Alla gede wurugindi. Toxo yogo a ɲa annabi, jikku yogo a ne. Alla de kelli ti Suratul Jinni noxo ŋa. Annabi ke ɲa na Alla gede wurugindi tey. Bo jinnani nde soronga gollini moxo be. Jinnani ku xa daga killun ŋa. Munafiqini ŋa ya. Escroc ni ŋa ya. Kafiri ni ŋa ya. A ye jinnani ŋa, fillan kappano ŋa ya, silamini ŋa ya, nuxudun xullu ŋa ya, muminini ŋa ya, i yimme yere na su defini bane bane i ga koŋo xa da, o ku jinnani, xa ga moxo soxani kundu ɲa yi. Jinna suru ŋono, jinna buru ŋono, a lemme ŋa na tusi ta i na watte ɲa walle. I yeno, mamma munafixi be ga yere, a me munafixi yaxare ye jinnani ŋa. Gida ɲaxari munafixi be ga taxunu, a me munafixi ye jinnani ŋa. Escoro 4 pili France 24, BFM TV, a su yi noxo ŋa. Wala on kono Alla yi, o no moxo tu, wala i mer ni ken su bangando da, tafsiru re, inshallah, Alla ga ne gollu lagana. Ni wara mawazini hasanati ŋa. وصلى الله على محمد وآله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. O yi Allahu Taala n tigana, na Alla mama, na Alla ɲaga, a ga no ɲaana komoyi fu be ni ga Alla tunu, i ga Alla kufana, bire su Alla ga na nema yogo kini ya. O na ɲaga jalla fi ulahu, a no ɲa komoyi fu be ni ga seberini, bire su Alla ga na jarebiye soxi kamma. O na salli fare sennen kamma Muhammadil Mustafa, a di dunkoni, a di sahabani, a di sere su ga yaxe di batten ŋa ma wundiyen kota, Alla ga no su kappa faren jaman ŋa yawmal qiyama. O taxu mana ŋa tammu legere ke, na wutu gelli sun xaso ke yimme, mana bane ya ne, programme ka tarjanna kitta moxo be. Ya Rabbi, Alla be ga do daga kofu, taxu dingirani ku, a ga n tollo su kofu arjanna. La shakka, sikka ga nte ken ŋa, nanti o be ni gede metu Alla kani ku noxo ŋa, o ne me bakka problème ni ŋa xumbene, a de duna yimme. Hasanul Basri rahimahullah, a de ko Alla Qur'an ŋa ye ŋa, nanti biranbe, xanjon dana ŋa na xanjon don deberi, na soro be ni ga n xawa telle yimbe, i ga ni sagandi, kafirin bane yan toxini, xana ga nte, kapallen sire ga nte, a da ge ke fiti Alla. Tana xosti, xanjon dana me kitin key, n ke de soro be ga ɲi duna, i di ŋara Allan kutiye ɲa, i me Allan pi koyi ŋa. Xana xa me kiti ŋa, n de fu be ni ga ɲa xana, xana xu ke ɲa ti duna ya. Wala sadiqin hamim, men janŋe men ti maxa xana geni o ge ke fiti Alla pour a ni n bogu problème ni. Hasanul Basri ke aye noxo, a ti ken ŋureni, lexiyaman kota, yogoni yeno ŋa, annabi ɲimmun xanjon dente ku ɲillandini, i de kapallen suru be ge ke fi duna. Ti bawoni, lexiyaman kota, Alla wa ɲaana golli bure yogo yeno ŋa, ken ɲa sababa ken ga yimben kita. A ga na i telle yimbe ŋa, a de soro su ge do me ɲini, xoy miside kundu, Allan pi konŋu dingirani, sakkete ku koto meni, tammu legere, ti a ga na i telle yimbe, Alla ne a bane ya wutuna wara écran ŋa be su arjanna kan noxo, kapalle mo be ge daga arjanna. Ti ga na wara su ya xanji ɲa bakka. Alla, o de ke kati ke fiti duna, o me ɲa tu, o ma tu i bâtiment ŋa, o ma tu i ka, bal o de tu miside ɲa, bal o de tu an ke ŋa Allan pi konŋi noxu ɲa. Alla me ke ŋa telle yimbe ŋa, o ku ga arjanna. E Alla, daga men toxo da ŋa arjanna. Ti Alla na ti malaika nunda, xa de yillande, xa na rondi arjanna, a de ku tarallen suru sababu. Hasanu, ken ɲa na geti, xa na tarallen suru muru duda duna, i na xa bogu problème ni ŋa. Nesmana tarallen siraxu falle, soro be ni ga kammana demandun deberi, kappe siru ku yani, ken ŋa gelli duna, xa de me bogu lixiye ŋa, ti lahara xa de xa ne me bakka problème ni ŋa kunda. Mais a ga na ɲa tarallen bure ɲa, an ta Alla koyina ŋa, n de ke ɲa ko an xa na ngeni sere be a ga tini Alla, a ga tini kon Alla yi, an moxo tu, an daga noxun tu, a na mulla, an te mulla ŋa bini xumbene. Mais sere be ga tini dagan kane ya maxa, a ga duna a koyina ŋa, a ke ŋiran xira peli ŋa ta, duna dun xibare Allan pi fe. A ga na ojo ŋara katta ŋa ta, munafixaxu ka kere xibare, duna dun xibare fe, an xonne ɲaana an moxo tu. Parce que a ni ɲaana sababu an ga yinbe ɲa kita. A ni ɲaana sababu a ga latondini Alla ya yi tabaraka, an ta mulla. Sere be ga mulla, ke be ga an kisiye ɲa mulla xunbene. Xa ke be ga an duna ya mulla, lahara xa telle me la nga ya xunbene. Alla de ken ɲa ko nanti, لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Ti Alla ti na tabaraka wa taala, xa maxa gaja yere. Parce que an ɲa ndi lo ke, an ɲa me tinna ke deberi, an ɲa me tinna ke bagandi, an ɲa me tondaga do ke, i me a fay me langana yinben noxon ŋa. I na ille tini xadi Allahu taala, وآتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Alla, la jaba ke double i kun kamma, parce que a ɲa sababu ngero yinbe. A ya ɲa sababu a gedi mungundi de Alla mpi, an na yanga maxan xata ke, an na double a ken kamma, والعنهم لعنا كبيرا. Alla na latondi bakkan nema. Ti ken ni tarallen bure, Alla na ti digamen tere, وقد قدمت إليكم بالوعيد. Nke xade laydu laga, nde ko xada, xa ga me ke fiti nke Alla, yinbe ɲaana xa bini. I su ne me langana yawmal qiyama. Bo sara ga kiɲene no, an tarallo muntu. Fu be ni ge ke fi, an ŋe walla mama gebe ni yere, i ga na me wori kille, i ga me kuɲini. Wallahi me me tu sumpu dambe fe de me tu Alla mpi no kuni kuyai. A su de me tu ken ɲa, ken tu a lemmaxu ga na ɲa Alla n pi noqu ɲa, lixiyaman kota Alla xa ne xa duran xilliya. Ken annabi gede ko alayhi salam, يغبطهم الأنبياء. Annabi ɲimmu ɲimme ye suxunu de kun kamani batte. Parce que Alla ni walla noro ɲa, noro min baru, lahara kota, siro ŋu, Alla ne larusi ɲa walli kama a gi xilli. أين المتحابون في جلالي. E fu be ni gede me tu tinke Alla, i gede me xanu tinke Alla. I ne minne? I na li lenki, n xa ni tuga, parce que xa kefi tinke, a xa me kefi ti duna. A kota tuga din dura ɲane no, Alla ga kinne soro be ni ge kefi ti Alla. Wala ke ɲani a nafan xore xore ɲani. Ante xempene duna bane, بل في الآخرة يوم القيامة, e bogu noqu ɲana. O ye Alla ɲagana, a ga ne kappe ku ɲana kundunga, يا رب العالمين. Tuwano nti fete ye feti, nanti kalle. Mamman kara, ndi ma fete la. Mpaba kara, nda fete, ken peti fete. Nda ke axi sire kara, nda ke kapallen sire kara, ken peti fete ŋa. Fete ŋe ni kebe, yogo ga na ɲi arjanna, yogo yimbe, ken ɲani fete ŋa. والعياذ بالله. Sinon, xasu ga na me ɲi arjanna, an da n kina bane ke yani. Xasu ga na me ɲi arjanna, an da maye me walla, an da mpabaye me walla, bire su xa ga masala ŋa, duna dun xibarun kamma, xa ga taxunu, xa ga masala, e katire menne minne, xa ga na sede ne kebe na koy xa yimbe ŋa, ga xarunu jahannaba lon mum maxa. O xa de ko kati danga, a bara mukkuya. A na xa wori, xa na wori. Xa ke tanke solution su nta xa no ŋa a bire ŋa. Wala kulla halani, an xawa o na kappu suru ɲa deberi في الدنيا, a na o nafa duna dun bireye ŋa, a na yillo nafana يوم القيامة. Alla ga ne kappallen sirun kinnoyi, o duna dun bireye, a de kalle falle يوم القيامة, lixiyaman kota. طيب. O ga ri ni digamu kebe kamma, Suratul Jinni, jinnanin xibaren ge koŋi sora kebe. O ri ni sefe ke ɲa kamma lenki, manne ni gede toxora nanti jinnanin sora, bane, jinnanin ni koyi, fillo, o ye sefene xa danga ke ŋa. Jinnani, i gollen ni manne, i rono hadamarenme ŋa kan moxo, o ye sefene xa da ken kamma. Pour jinna ŋa na ro a lemme, ma ra n kina, ma ra ŋaxi, a bakke i kan moxo, lenki xa ye ken su muku بإذن الله. Mais xibaru yogoni yeno ŋa, nde ko digame ke jopari, o no moxo tu kun su feti jinna. Des fois, lemine ŋa na ɲi sino sikki wutu telle, kati karagome, haqqile ke foye kappe. Lemine ŋa na i saqa, haqqilen tegeneya. Fonne kappa lemine ŋa xile. Des fois, a la ɲana wuro 2 heures du matin, a la ɲana 3 heures, lemine na xaru ti duwa. A la ɲana à partir de minuit ɲi ma ye kita, a dirante nari katanga. Même a ŋa na tusi, a na xaru, a na tingara. Ken ŋa ɲana, mais maxa raga nanti jinnani, la. Tuwano nti kella hala ga na leminen kita, a tintondi duwa, an na nene, an na yinkolla ke raga, an nan kiten susa kamma, gelli sanga fo be ga ɲa ga lingi lemine ke da, an na ɲaŋana kun sanga fo ni yogo ni kinney. Gella ga na ɲi a ga xari dessin animé ni be ni mulla, an ni ro télé, haqqile ke nan kotu taxuni batte, a falle wuccinne ta yi xenxene. Mais des fois, kun ŋa na mamani yogo ni kita, i ro mun ŋa na hawje fonne an ke fe haqqile, i na xo saxata, a ga na ri xari kompe ŋa, i ga saxa, digan kompe ŋa, la to bakki ŋa. A fa yillene, an pay problème tana a kiɲene lemine ke xadi. Parce que a ga na daga ta, a de kanne ɲa fay. Et puis, a waran kilunga, a ga na ɲi xorono, a ye tirindini ya. Lemine ke ga na ɲi xorono, ken kanne yere na tirindi. Mami, salam alaikum. Gaku. Wala, ken ŋe kita. Ken ŋe jofe ye ɲana lemine ke haqqile. O no moxo to na lemunun demani haqqilu ku taga tege moxo sire ɲa. Non pas misiri, ken ni bane fillandi, wattu yogo ni xaye i ga na seren kita. Wattu ŋey, i ga na seren kita, xonu wattella ye ɲana. A wattu ŋe sere, a ga na kita saqa, a ga xanna ga bilin xene tiduya. Ma babo nge bogu laqqe ke, ma laxansi nge bogu laqqe. Assalamu alaikum. Ngaku. Ngaku. Barakallahu fik. Ngaku. Keni maɲo ŋa, xara xama ko tule. Tayyib. Alaw ɲana kella hala watte ɲani. O de ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaxare goni Madina xenu watte ɲani ragana. Yaxare ke watte ke ga na raga xenne, a ga na xonu Madina no xa bilin xena ma laxanji suge buk. Et puis, iramun xa bakke, yala wuranga bakka sella. Ari katta Annabi alayhi salam, a ti, ya Rasulallah. A ti Annabi da, Alla ɲagindanga ke watten selle. Annabi ti lla Alla ɲagana watte ken selle. Xa an ga na sebera wure ma, Alla de watte kira ŋa tan na arjanna ya kita. A ti watte keri ŋa pour na arjanna ya kita, watte ke na maxa selle. Xa Annabi Alla ɲaginda, n ga na xonu nan bilinxe. Yiramu ku nan suturi, in toxi ŋa, yiramu ku maxa begi ŋa. Annabi de Alla ɲaga da, yiramu ku ntaxa bakke. Nte tuma xare non pamu, yiramu ku ntaxa bakke. Kedin simmandi, xari ken kota nde yaxare ke ɲi sefe, a ye debe ke, yaxande ɲani. Ay, ante yoxu a yere. O da dum telle umra ŋa dome, ke umra feti, 2018 umra, ku yetu. Wa, lemine ke, Alla de jare biti watte ɲa, ay sino tammi do fo baka watte ke gaye. A ken de yaxarun kuttu kume tawafun deberi dome, o ga ɲi umra ŋa kota ken di ma deberi. Nda bane yan daga deberi, pour yaxaru be ni gante sallini tout ça, après o na daga wori kane, duwawu noquni, o na su koya, i de jamanŋe ma deberi. Nda yan daga dome. O ga na sigi duwawu dingirani, na ti ke ani duwawu dingira, annabi ga ti alayhi salam, i be ga na laxiri ti ke, Alla wa n jabini, ke noqu tout ça. Nga ko ŋara, nta nta Alla ɲagana na ke watte be ga ŋa. Kadi terinka ga digame be ko ŋa de. A fay Makka, a fay sikkinanteŋe Alkaba, a fay bayna Safa de Marwa, ko an ga na Safa de Marwa deberini, an ga sikkinanteŋe Alkaba, an ga tini, "Inna Safa wal Marwa min sha'airillah." An ga la ilaha illallah n ku konŋo, après an na sigi wucce, an na hammin ko Alla, mamani ŋere, il faut que be rodi silo ga do, mashallah. I soro kere gi me yere ɲaxen ya. Tayib. Wala kella hala, a de manne ko, a ti Alla gellangere watte kerin ke yi, nin toxo leminaxu ke, pour na arjanna kita maxa jara. Wallahi alladhi la ilaha. Faransin kallemme ya, a yere. Soninke. Mais, nti ma fam. Ti gelli watte ke geri ŋa pour na arjanna kita, Alla maxa selle. A fa sikka Alkaba ga konŋo, wallahi. A ta ɲaxan jini, n toxo wunu nga fayna. Ti xa gella gana ɲa gereriya pour i duna ya. I ga nta arjanna kita, Alla nga ne watte ke selen. Amar xarsa kor selen, ti peut-être Alla de an ga te ke ɲa arjanna ya. Wallahi, ay ma ɲi ken konŋo. Wala des fois problème yogoni an kamma kan noxo. Alla de kulla nga pour an na arjanna ya kita. Lixiye yogo, an ŋe lixiye yogo an kan noxo. Mashallah. Alla de kulli xiye yogo waranga pour an ga n katti arjanna kitta moxo be. Titi maxa de non pam. Alla de kulli xiye yogo ranga pour an ga n katti arjanna kitta moxo be. Jarebi yogo yan kamma nda ɲigo naxa. Peut-être Alla de kullanga o de kallante gillan kamma pour an ga n katti arjanna kitta. Sumpun noxo i de torandan be yogo teŋindanga. Peut-être Alla de jarebi kuran kamma pour an ga n katti seberini moxo be an ga arjanna kitta moxo be. Wala al ibtila min Allah. O na kun pamu kun sufeti jinnan xibare. Non pami siri. A sure non pamu. Wala keni digan joppadi na bangandi saro ga rono, alamul jinni noxonga. Allahu tabaraka wa taala ngana dunge. Alamul jinni, jinnanin xibare, komone suratul jinni ya xibaren kamma. Sababu be ga ɲa ke sora, aywa, Allahu tabaraka wa taala a gere yanqandi, i gere sora ke ga, i gere toxo berey, nanti suratul jinni, jinnanin sora, manne manani ke toxo gero kenga. O na tu nanti, hadamarumu Alla di taga o faba Adam. Alla di taga bakka o faba Adam. A do faba Adam taga bakka dore ɲa. Dori, a do faba Adama taga bakka dore ɲa, alayhi salatu wassalam. Mais jinnanin ke Alla di taga bakka yimbe ɲa. Jinnani i kun tege bakka yimbe ɲa. Teti maxa de non pamu, hadamarumu ɲan tege bakka dore. Ken ɲa ni Allahu taala a ga ti seytaane ni jinna ɲa. Seytaane ni kusunu jinnani ɲa. Xoyi jinna ŋure geni kebe arabin xanne o ma famuwa. Jinna nangante kebe wallaya. Toxo keni ken ɲa. A ɲaxe ngante kebe walla i na ti jinna. Arjanna o nte tu kebe ga noxo i na ti aljanna. A ɲa kundunga. Hari malaikanu yi xilli nanti jinna parce que o nti walla sura Safati noxonga. ولقد علمت الجنة. Mashallah. Wala, jinnani kun tege bakka, jinna ŋureni, ولقد علمت الجنة, keno xante de jinna i Qur'ane, jinna irane de malaikan ne ɲa yi. Bane xade non pamu, kebe gante worini. Amari lemine be ga saxellen kan noxo a gante worini, i ne xilli nanti aljanin. Parce que o yaxente. Janin, i ne xilli ken ɲa yi arabin xanne ŋa, o gante walla. Toyib. Sondome, i ne xilli nanti aljinan. Parce que o yaxente sondome kebe ga noxo. Wala ken ɲa ni jinna no gante kebe wala, sinon seytaane ni ɲa ni jinnani. Shayatin ku ɲa ni jinnani ŋa. Walakin o ku gante xi walla o yaxe, a ge moxoy i xosti jinna. Arjanna o gante tu kebe ga noxo ŋa sasa, parce que Alla de ko, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. A ti n de fo wara arjanna noxo, n gede gomundi n komo surun kane yawm al-qiyama, ما لا عين رأت. Toro me do mame, yaxe me do mame fo sire walla. An ŋa tan do mu fo siren su walla duna, kani mobilini, aye arjanna, yogo do mun tirindini. A ti ga ku, est-ce que arjanna o regi minne yeno ŋa ba? Oui, fo xa ti ti filmu faye ɲa na liŋi de, est-ce que ken ŋa kitene arjanna i ba? Fo xa ti ti bolo katten na liŋi de, est-ce que ken ŋa arjanna? N ti arjanna, Alla de jabin ko a ti, فيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين. Alla ti jalla wa ala, a ti arjanna noxo, yonki ŋa fofo su mulla tasuya noxo. Yaxe ŋa daxamen kitta de fofo su fayinde tasuya noxo. N ta ɲeme. Nta Alla me ti ke do ke, Alla فيها ما تشتهي الأنفس. Yonkin ga milene de fosu a ga lingi yonkin da ta su arjanna noxo. وتلذ الأعين, yaxen ga daxamen kitta de fosu fayinde a su yono. Nti ke ŋureni, an ga bolon payini no, an ga Barça fayini no. Parce que Alla de ko nanti, Alla de ko kuna. Yonkin ga fosu mulla, a da yaxen ga na fosu wara ga kontana ta fayinde, a su ye arjanna. Ntampili muni ŋono ŋa maxa kon. Wala a su ye arjanna noxo, ken Alla ga ti, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. A ti nde arjanna moxo sirondin komon kane xumbene. Fu beni i ga kono Alla yi nan bara ke duna na xumbene ya kane taxu. Ti yaxe me do mame fo sire walla, toro me do mame fo sire mukku, sondome me do musimmene da me fo sire kunne arjanna noxoɲe. Wala toyi ke ɲani o ya, o nte tu kebe ga no, i xosti alamul, a xosti jinna, parce que o yaxente kebe ga. سبب تسمية هذه السورة، أي سورة الجن. سميت سورة الجن بهذا الاسم بسبب ورود قصة فيها عن الجن الذين استمعوا إلى آيات القرآن الكريم وآمنوا بها بعد أن أقروا بندمهم على ما سبق من الضلال وتوبتهم إلى الله وبراءتهم من منهج إبليس اللعين. Jinnani, i da sora ke xiri nanti suratul jinni, jinnani sora, toxo ke i da roy de mana yogo, parce que jinnani xibare ŋuru toxo sora ke noxo. Jinnani pini su koŋi sora ke noxo, i da toxo ke ra kamma. Abu Lahabi toxo nge koŋi suratul Masadi noxo, aywa, Masadun kin toxo nge koŋi a noxo ŋa, i da ri ti nanti suratul Masad. Sora dantanto ane Qur'ane, toxo be giya, ante kundi ga me ɲina noxo. Ken pale sora kutu ku siye kundu. Kun soro i me gobo. Xoy suratul Ikhlas. Ante kelma ikhlas, mo ikhlas ante walla qul huwallahu noxo. Mais i da sora ke toxore. Sino an ga na ti suratul Falaq, a xarata nge Falaq muka noxo. Suratul Nas, a xara nge Nas ɲi kan muka noxo. Suratul Tahrim, a xara nge Tahrimu ɲina noxo. Suratul Baqara, daga xara nge Baqara toxo ɲina noxo. Mais sora dantanto ane no, kun soro, toxo kebe giya, anti digame ɲina noxo. Kunni soro be, suratul Ikhlas, qul huwallahu sora ke a su xara, ante mo ikhlas, ante muka noxo. Ken ni bane. A da suratul Fatiha. Daga xara, mo Fatiha ante muka noxo. La, a joppana alhamdulillah, manda wala dalin, nanti mo Fatiha ante wala. Sino sora kutuku, degi sufay. I ga na toxo beri, suratul Mujadala, an ga na xay, an ga ɲina noxo. Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihul mulk. Suratul Kahf, ashabul Kahf la noxo. Sora su ga Qur'ane noxo, an ga wala toxo ni be ga yi, i digame ŋa noxo. Magantaɲa sora dantanto. Wala ke ɲani ke suratul jinni de toxora, parce que jinnani xibare li, sora ke ga toxo li de a batte ŋa bane. Xare mugu suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil, suratul Nabai, amma yatasaalun, an Nabai. A surina noxo, mais suratul Ikhlas la antey, suratul Fatiha a xantey. Yogoni nati sikkandi be ga yi, nanti suratul Anbiya. Nanti anbiya un, suratul Anbiya, annabi ɲummun xibare, a da annabi ɲummun toxoni ko, nanti anbiya kundu kentey, wallahu a'la wa a'lam. Ke ɲani de suratul jinni de xiri, bawoni jinnani xibaren koŋi sora ke noxo. Pourquoi jinnani de Qur'ane ya terinka? Annabi ga Qur'ane xaraŋa alayhi salam, o yerini sefa kamma. I gere kentu i yimme, i nimisi i ga ɲi Allan kuteye be, i ga ɲi golli buru be deberini, i ga ɲi sankuntaxu be, i tubi katti Alla yi, i ga ɲi Iblisa daga kille ke be, i de ken kille wara. Ken sababu ɲani, ke sora xosi taxiya nanti suratul jinni, amanan pay ke. Fillandi be ga no, sababu nuzulu be ga ke soray. Manne manani, Allahu tabaraka wa taala, a gede suratul jinni yanqandi annabi kamma, alayhi salatu wassalam. Sora ke be ga joppe nanti, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Annabi alayhi salam, a ko i da nanti Alla de wahayu ŋa ra katti ŋa. Nanti n ga ɲi sallini ti sahabani ku ŋa xaraŋa, jinnani ɲinterin kana janqa. A ɲa sababu ken xaran xanne a di tubindi i sage katta Alla dina. I yimme ga ɲi gollu buru be, i ga rono soro ŋa moxo be, i yimme ra su ko sora ke noxo. Wala ke ɲani, sababu be ga yanqa sora ke, رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما من رواية عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Bukhari do ti في صحيح ومسلم أيضا في صحيح، nanti annabi صلى الله عليه وسلم، بينما كان النبي صلى الله عليه وسلم متوجها هو وأصحابه إلى سوق عكاظ. Saxa yogo a ɲi Makka, xarsa saxa ke toxo ŋa no, Makka yi, i na ti suuxu Ukada. Ken saxa ɲi no saxa xoore ɲa ni, mais fu be ni ga n katta Rabin xanne ɲimme da, i ga ɲaana suugi maŋa, i ga me xosono a kamma, kun saxa ne no ŋa, kun ɲa nte le me ɲi saxa ke noxo ŋa. Suuxu Ukaza, Annabi alayhi salam, a di saxaabani ŋa teŋini no ŋa, Biranbe, alayhi salatu wassalam, i ga telle, a falle jinnani li korosinden deberi. Parce que fayindano ku, manjari sankano, a ɲa gijan kattana, a fayindano ku su, a moxo mandanbe su, jinna setane ni ku yan segene kammunŋa. Jinna setane ni ku, ku ɲa segene kammunŋa. I ga na sege kammunŋa biranbe, xibaru beni ga na ɲi Lawhul Mahfudu tini n daga i sege segene me kamma ya. Na wutu gelli ɲiɲa, i sege sege segene me kamma. Nan daga Lawhul Mahfudu fay xibare be ga no. A kati remmen kalla, a kati batte ɲani ke watte ga ye, kati kundu, ku sababu ni be ga fini ŋa indi wori, i wurunten na yanqa, i na sanqi, aywa, fillan kappano naxa, manjari sankano, i xa na kun digamu ya wutu, i ga tini i ngollitiya. Mais waxati kiɲe, jinnani, i lantaxa segene. Alla de kammu ke su bloqué keta, segene xunte xi maxa. Xalas. I ga na tiye segene, yimbin sunkume, sane yogo a ɲaana yimbin sunkume, baw! A na jinna yogo katu, a na xurumindi, a na yanqandi. Killen su bloqué, i meti, o ga fi ke tu moxo be, o ga segene, sasa de killen su raga. Peut-être xibare yogo a ne no. Peut-être i ti Iblisa de ko xibaru filli a ne no, malla le firni duna dun xibare ɲama, walma le firni o ku jinna kafiri ni xibare ɲama, fini filli a ne no ŋa sasa. Est-ce que o ga ɲi golle be deberini nan xaso i de killen laga? Kammun su bloquente ɲani keta. O lantaxa segene, o ga telle xibare su terinka. A, i de manne ɲa, ti kenbire, a ye Bukhari ya kundu. Kenbire jinnani de manne ɲa, i to ga lantaxa segene, o ga telle fi gundonton ŋuru kammunŋa, o ga telle bogu fi gundonton xibare xala kammunŋa, kella hala kamma, o na fay sasa, o n sanqi, yogoni n daga kinbakka, ɲiɲen kinbakka, yogoni n daga kinxenna, sayeli, banboxu, xa n daga fay, manne manani, o ga ntaxa segene kammunŋa. Xibare xoni yononŋa. Parce que ti jinga, jinduronte molosono. Fo alle jinduro, sinon te molosono. Jinnani ɲimme i ti ketanke golle ngiri. O ngiro n daga murundi keta, murinde ɲa fay gilli. Groupe yogo n daga kinbakka, i n daga ma kammu i na fay, manne ɲa. Yogoni n daga kinxenna, xaro do soro ku noxo, xibare yogo xoni yononŋa. Ken palle fi ke duro feti kundu. Xa de yere famu, wala sora ke sababu nuzulu ɲa fay ke, ke ɲa farni konŋe xada. Wala kenbire xibare nge xoto jinnani maxa, i lantaxa segene kammunŋa, kammun su folla ken peyindi. I ga na tiye selleta, ange wala bomu yogo na ri baw. Sane yogo na ri a ni kippa bakka, a na su xurumindi. An ti noxo sarbon moxo, i melle seme, i to lantaxa xibare su kitta keta, o da ga rini. Fin su xoto o maxa. O na fay, o na fayinden deberi, banŋen su ya, yogoni n daga doke, yogoni n daga doke, malla sa xa do fare yerini, kebe xa ga nafan kittey, walma xa da na ri, mana be geni Alla gede ke golle deberi. Biranbe jinnani nge taxandi i ge daga, jinnani be ge tengi katti Makka noxunŋa, Annabi ga noxu be alayhi salam. Fu be ni ge tengi non banŋe, jinnani be ge tengi ti non banŋe, Annabi ga ti noxu be alayhi salatu wassalam. Murunde ke noxo, fu be ni ge tengi ti ken dingira, xa de terin kasirinŋa, mana be sora ke ge yanqa. Fu be ni ge tengi ti ken tengi dingira, Annabi ga noxu be alayhi salatu wassalam. وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر. Annabi alayhi salam kenbire, i kunga murunde ke wurolliya, ma fajirindi maɲani, i ri na Annabi alayhi salatu wassalam, nani a ga sallini ti sahabani ŋa fajirin salle. Tuwano nge ko ŋa nanta ni Suratul Alaq ya xaranŋa. Nanti, اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Ke aye ge yanqa, Annabi alayhi salam ay sallini ti ke ya. Jinnani ngede ke mugu, i to de tu sasa xibare ya dono, xey fari kurumba ɲalli, o xibarun su bono keta. Kisiye sun toxo maxa fo ko ɲaxe da batte. Ku de famu, ku gede muguta, ta ɲaxene, parce que xibaru kurumba ŋa na ri, simme maxa karani, sasa xoni. Kenbire mobili ŋa na ri, walma avion ŋa na kamu, deben so maxa ga wuruna avion pa avion. Maxa gede me yonto, saxente fayinde toxo, remme maxa, remmente toxo, fabe maxa. A su a wurunten namba kama kempe. Wala o ku fay nouvelle muriniya. Bo giri ke xibare kita, a su mige toxo me pere pere, mige toxo segene me kama pour na Annabi terinka alayhi salam a ga ayube xaran. Nte tuma xa toronŋe a indi ŋa siri. Pour i na Annabi terinka alayhi salam, a ga ayube xara. I jama ɲalli, i xosi gujime, xayeli, xayeli. Mana be ge sigo ga ntaxa segene kammunŋa, mana mpay. Janka Annabi ɲimme yogo an xayi, Qur'ana yan xa yogo ya kamma, salle ɲane de ke dina, i fay sallini, o sulli sigo na terinka. Ti jinnani sude me firi keta, i ga rini. I ga Qur'ane ke terinkana, i ga Annabi alayhi salam, Qur'an ŋa i kumu ka Annabiya. Biranbe Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ga ra su bangandi, a ga ra Qur'ane ke xara, ke ɲimente tu nanti jinnani toronŋa. I kunde wuyende xaruye ɲane me, i de nimisiye ɲane me, Qur'ane ge di tuse. A ga di i go, i ga gollu buru be ni kamma. I de manne ɲa, i wurunton daga katti soronŋa. Fu be ni i daga, i daga, xayli, xayli, golle ke a interdit lenki keta a ɲeme. Golle ke o ga ɲi golli bure be, Alla n kuteye be, a ɲeme ke ta, Alla do kaba, bawoni xey fari kurumba ɲalli, a de fare ke geri, o de fo mugu, o me do mu keme muku. Ke ni digame ya, ajaban, kawa fi ɲani da batenŋa. Ke ni digame ya, hadamaren me digame feti. I di soron xiri nanti o n daga Alla bane ya butu, Alla banan kaxu, jalla wa ala. O na fofo su batenŋa ra, ma ga nta ɲa Allahu tabaraka wa taala. O na tu nan tolante Alla firni. Bawoni, o ɲi segene nan daga kamma Alla de follaqe mbono sigindo kane, a de xey fare liti ɲiɲen kamma, daga noxu sunte o maxa, o na tu nanti kandeyen killen pay, o n golli tey, i ku ɲa wajundano nan dagi soronŋaju. Ken ɲa ni an xa be ga na ri wajunde terinka, ma conférence, ma tafsir, an xa ga na yille duruxoto daga an taxa lommo, an gol ɲaŋan lommo, a kiɲandiya. An xa na ɲa sababu, jinna ni ŋa yille, be su daga katti kore, a gi ragana, a gi wajunu, nanti illa to bakka fillan kappe, illa to bakka Alla n kute, illa to bakka golli bure nde simmey bure katti Alla tabaraka wa taala. Yogoni yeno ŋa i kun toxi kafiraxu ke, kun jinnan kafirina fayde kani kunoxo ibra. Wala kuttun tubi. Ken Allahu taala ngere ko fi suratul Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-Qur'an. Biranbe jama yogo ga murundenŋa i geri woran kamma. I gede Qur'ane mugu. Falamma hadaruhu, biranbe i geri ga murunde ke gede annabi mugu a ga Qur'ane xaran. Qalu ansitu, i ti i soronda xa sunkuru. Qur'ana ke terinka. Falamma qudiya, biranbe annabi ge duguta Qur'ane xaranŋe, wallaw ila qawmihim mundirin, i daga katti soronŋa, i gi wajuni, i gi gongono. Qalu, i ti ya qawmana, o soro, jinna ni ya fa ke konŋo de. Ya qawmana, o soro, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. O de kitabe mugu sasa ga xaranŋa Qur'ane, ke kitabe yanqa Musa falleya. Musaddiqan lima bayna yadayhi. Kitabe su ga dangi ke kitabe da su tonŋun taxundi. Yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Kene sere ɲa kandana katti killen pottolonŋonte. An ga na ɲa mulla an nan kisa, an nan tuma birantaxu, hasidaxu maxa ɲa sondome, fillan kappe maxa ɲa, an na fo su tu ti Alla, maxa sere su tuhuma, maxa bexi sere, maxa fofo, a tan na ke Qur'ane terinka. A nan kandana, a nan giddena ila tariqin mustaqim, killen pottolonŋonte. Jinna ni nde manne ko après xadi, qalu, i ti, ya qawmana, in soro, ajibu da'i Allah. Xa da Alla gangunde ke jaabi de, xa maxa ti xa bara ke yile. Xa di Qur'ane ke xa golli tey, xa maxa fillo fillo re. Wa aminu bi, xa tonŋondindi tey. Yaghfir lakum min dhunubikum. Alla wo yanpana xa junubuni. Wala suratul Ahqaf, Alla ri ke xibare liti jinna ni. Wala maintenant sasa, sora ke toxonge ɲa kebe xa de tu, mana be sora nge yanqa, Alla da manan ko jinna ni nge ɲi murunde ke ay i geri, i geri annabi xaran xanne muku, a ge ɲi fajirin sallen sallini, ti sahabani ŋa, ridwanullahi alayhim ajma'in.